Pastor Lameck onkware okobarigania Chinguru Chie esabate ntangani y'omwaka omuya. Mambia Jumapili ntangani y'omwaka omuya. Ichuma asaba Islam. Ichume ntangani y'omwaka omuya. Yasa witumia wanchire gotobegera chinsa amatuko y'omwaka oyiga omuya. Wanawanya sae nonye twaitera makongu asomwako eta marwaira makweli wechando awao setani wabiro gotususura kini omogoko nano linga igoro na berigereti na beroche igotalia ibieka kobwa monoko ya etera tutarasaba andate ko amanyiga abateni ne boronge go ikese igirore onye segiteyo yekorokunga you are compromising with the sin. Yekoro imechando te yobo, mechando te kanisa yao, mechando te yase okolemeremo. Omanyenga ekemwankero wata bana banyasai. Abasaja batatene ni boronga sinka chiabo. Igo babwato bogimo borore kera bakungu babo mbabwati segina barabo abakungu batene ne boronge. Kobwamano igobwate gisegi chinga chiabo sebago kolemeremo asechikanisa lakini togo ikase byombe to ikaranse to mwako yego moya asogo kole bibe irorio nga tutwaro molembe n'abanyabibe ese yega yo kurwana yo kugenda igoro nelinga nese yiko bwamano setani aengete nando nyata engetensa aga chaka koyenga igoro akarwana amo na maraika omonene Mikael omairi oye akabuwa gatugutugo jansa ayana engo bana banyasa ngo sabatole wagira tatu itongambia munaso mwako muya turigereri ngana li mwamu the dark ministry of evil angels emmere moyo musunte memwamu yaba maraika kobwamano abanyabibe bali abasalia abora atumike muno yomobo asenka yawo ko yatanduro mwako yomuya asekanisa yawo asoko kolemeremo lakini yo sababu itongolinga shetani abuwe elinde tokole chinka cheito ko banubosera asogo sasima lakini yo stokora singi joko mwata to mwana no mwikoma chanu obosera bwaye omonne mbiyamona so mwako muya umwako yega kubwamano bwatobegeire obakwe nonye twaitera marwaire twaitera makweli twaitera okuramwa omonene ayatako era tuango sabanga nigago totiria asinge nchobo kale na kale otoe Chinguru choko baba wi era torago tegerere gore twanchere asiretera Yesu motori to amina lingana limwamu the dark ministry of evil angels. Manyega bana banyasaye kerengo soma kuruasi kitabu kyaba Ebeso. Aba Ebeso ni sano nemo ebungo bya yekomi. Aiga stomenya ta sense na se ko bwa mono to bwate segi. Onya to bwate segi. Aba setani ko bwa mona abwire gaba to bogi mo bwororo. Lakini usigote ndaboronge anta geto igora mona nche ase kitabu kyaba Ebeso isanemo ebungo bya yekomi. Esegi igoro yamabe. Igotora abana banyasaye kulendura aba maraika lakini mwenye lenga nane ntobwate evil angels of darkness kubwamano amangana barakurandiwa igoro the gospel of prosperity obwene nyore gali anyore ndagira bana basome biya elinde yani nkilinga ikinakia bakungu balero abasacha barero batagete koywa batageti koywa ko bwamano nga amaira amagumba yebibe abatwe elinde tubwena ko aba Yesu tokorara tora bachenu bugima mboli ko bwamano tora menye matokons botabwati marwaire botabwati makweli abana banyasaye nigo tuabekirwa igento kerongelinga turuane seyerengia igwango bune Biblia konte bya Chinguru Chie ngana karibu nyote aso mwako moya no wasasima kweli tangani mambe Jumapili wasasima kweli tangani
ichuma abaisilamu wasasima kweli tangani twensi nyasaye togo togia Biblia gonte byaba ebeso isane mo ebungo 10 omwaelio motenene bokongu asomonene omwako moyi abana banyasaye buna mwikaransteme sagumo koragira abande mwarure mogondo abande mwarure kanisa motenene bokongu baiseke bamura bagaka bangina abana bake omwaelio motenene bokongu asomonene nase Chinguru cyoko bwakwaye agumo chaka nondi alengo lingana eligali alenga mone nyasaye nelingane liga nali nyasaye na imeye lingane gano obugima bwalenge bana banyasaye gano okwega ka waito tali asechi kanisa tali asabarandia bantu basaire ko bwamono baireli bagali ya Yesu nande batatu ebogima batatu wenie barorora asinga enjo yekeliero bara asinga enjo yekibesa batwanko genda asi Yesu tobe kama runso tosabe tuachaka kusaba mwanya bantu yoko torendere mechando injenso mama ngana malitolera kira to chako mwako muyi abana banyasaye omwali omotene nabako mwaso manene nase Chinguru cyoko bwakwaye komine yakemo eboye ebirwaniro byino byanyasaye elinde monyale gotenena korwania obonganelia bwa Satan mwako yo tarako umwako yo tararwara umwako yo tarababuya tweboye ebirwaniro byonsi byanyasaye Chinguru cyelingana amasabona kyo ekegoro yekefungo keigoro kaliye gyasirenje na mahate kaligeliye njera rogoro elinde monyale gotenena korwania obonganeli bwa Satan ise gibono tobwate negati yomusunta no mubaso naki okwamereri waito tikolie asa abale na amanyinga nekinyama bana banyasaye muri kurwana na mokao ndikwana no musajo na abana bawo ndiri kurwana na barandia ndiri kurwana ko bwamono na kende yonsi yoroje Chinguru ko bwamono cyomusunte inkiri ekyamanyinga igoro yabagambi na abale nokobwa igo egotebanga nigo okwamerania waito ni tikoli asa abale na amanyinga nekinyama kurende igoro yabagambi na abale nokobwa igoro yabanene bomusunte bwenseye na igoro yeme ganda yebirecha ebibe bire igoro asa yo bogoli ebirwaniro byino byanyasaye elinde monyale kwamerania aseri tukoli obobe nako mwaikira ni onsi motenene abana banyasaye omwako nkiko bwa monoro jekero musiga asole oranyala ko bagokwirira mwanya abantu orairere ekanisa yawo orairere omurandio emesigo yaito yonsi toko yatereka so musaraba tobababwi riturabe kyorokereryo abana banyasaye tunyala ko ba tokolenta abande asobobwi na nyasaye anyale koba gakobarwanira asobobwi motora mona borobwo igo nkelinga lingana limwa mte dark ministry of evil angels getawe kikyaba beso isane mo ibungo 12 hate abayiga abana banyasaye na kyo kwamereri waito tikolia asa abale na amanyinga nekinyama urende igoro yabagambi na abale nokobwa igoro yabanene bw'umusunte bwenseye na igoro yemeganda yebirecha ebibe bire igoro ibigo cyoto kaseki family ebirecha bigo toka ko bwa monase kikanisa ebirecha bigo toka se gisukuru ngogora tore cy'amatatu byo gusamba kisukuru byo gusamba kinyomba byo goita abantu abana banyasaye igoro yebirecha byenseye eseye totire ya manyinga tari umwana w'umukorona nero tari umuri w'umukorona nero tari umuhaka w'umukorona nero tari ekanisa w'umukorona nero tari asaho kolemere w'umukorona nebirecha bigendera temeremo abana banyasaye abasaye whatever Ephesians 6 chapter 12 for we wrestle not against flesh and blood but against principalities against powers against the rulers of the darkness of the world, against spiritual wickedness, spiritual post of wickedness. Ononya sa enerese gibono tubwate ase amatuko omwelio. To what place? What the angel start sin cast?
Abamaraika mbaro ko bwamano banyata ko abagosaria irigoro ngai batugute tugokia ase egetabu gya Petero ya kabere ibere ibungo bine. For if God spared not the angels that sinned, Nyasaye onyata arorete kubwa muno abamaraika bali bagwate na Satani gokore bibi onyata arorete kubwa muno mabira, but cast them down to hell. Akabaruta ansaiga, and they delivered them unto chains of darkness to be reserved unto judgment. Bakarutu ansaiga elinde baganye kubwa muno ekina. Bana banyasaye, what is Satan himself called? Satan yobano tokoro kabirecha. The dark minister of evil angels. Emere mera abeke kokolekana na handi tobe kobwa mono abahui ngabo mochaka nondi alengo lingana lingane ligali alingamana Nyasaye lingane ligali kabanyasai bye komonyene ano botamero bweito abana banyasai iswali neliga Satan yoyo wata maraika baye emere moya yabo chikokora aso mwako oyoiga elinde Nyasaye tokonye toba ababuyi ngakya korokwa tosome gitabu kyaba Korinto ya kabere inye ebungo bine. Nora mwananje bali bakolika batere pastor watwire bwango. Nora mwananje bali bakoigora eBiblia. What is Satan himself called? Satani nyachieni birechana kyakorokwa bakorinto ya kabere inye ibungo bine. Nando yo maigore ababese yo ibere ibungo bibere yote abate God of this world. Nyasa, tani Nyasa, it a small G, not small, big G, a God of this world. Nyasa yega, the prince of the world. Satan nabakurukuwa, the prince of the power of the air. Kuwamono umogambi, kuwamono wembeo. Nabakurukuwa se abaeveso, kuwamono ibere ibungo bibere. Nandoro kwa abakorinto ya kabere ibere ibungo bine. Kia kwarango some Biblia. Quando tu atakire gukwana igoro yemegano umuchandonga buno yoiga umuntu kwagenda gwakwana manganao kwagenda isiko yekefungo njene Chinguru cheli ngana monya bera abana banyasaye igo tuate abanga Satani akorokwa the God of this world. Igare Nyasaye yenseye abakorinto ya kabere inye ebungo bine abaebeso ibere ebungo bibere the prince of this world, the prince of the power of the air. Kise gitokurwana bono iga nebire chakubwa mono abasaye tokurwania tonyore chibese tonyora amasom tonyara ko batogoterenga abangina amona abagaka najokorora ko bwa mono chikanisa chinyinge njitageti ko bwa mono amangana amaroro batageti ko bwa mono amangana ogokurerwa igo batakere batebigwe kabo motomani kabo mwibi kabo munyanda mwamu ayo munyene kora byonsi kuri ichobe kanisa cyo gotinde kubiya kuri ichobe kanisa ko bwa mono nayore ndesa sadaka mu pastor no kwabusa abana banyasaso umwako yeganda gete mamanya iga nigo to korwana ne Chinguru cyo mosunte Chinguru ko bwa mono chebirecha noyo birecha gakorokwa akanyasa gense yega oroko mugambi bwense yega hande oroko mugambi bwembeo nako nyore mwaonka aso mwakoyo nako nyore asoko kolemeremo umugambi yigo bwate jiga enke abana banyasaye nkiko bwa munara gokora aso mwakoyo igonga it is the dark ministry of evil angels nayo gochikoba oyo mobo asebalia batenenerete ko bwa mono emirimo ya Satani asobosi bwense lakini ekanisa number 1 ogotera number 1 oborandia number 1 lakini ore asense mo ye ministry of dark angels ore in the dark ministry of evil angels ya bana banyasaye buo bochakiranka buo kogenda kubwa mona ase kanisa ngayole temptation and deception bono ngelinga emere mukobwa mono abamaraika abayiga bagokora bomusunte niko bakorenta kubwa mono amatemwa nobongainereria. What is the chief occupation of Satan and his angels? Emere memmenene kubwa mono ya Satan n'abamaraika baye nererie. To what is Satan compared? Na Satan yoyo ngakikobwa mono akobwekaniwa bana banyasaye asenge tabu kyamika
Mariko eyemo 13 ingaki ko bwa mono embereme gukonyera ko bage bakorekana asubugima bwaitu ase a ministry ya dark angels aba malaika balia ababe eyemo ebungo bya 13 nora monanche goikanyuma ebungo bya 13 ase Mariko ogotemu kwa Yesu onyatanya tukobaga ko yera Yesu umwana Nyasaye aya ningo mwako yiga bana banyasaye igonkora ndi ayiga tumanya ngantu bwate the dark ministry of evil angels ngakitogo jikobwa Mariko eyemo 12 erikegima umuika oka moira aseroro akaba aserora matuke 40 agotemwa na setani ereni garenga munechi ngiti cyoro sana na aba malaika bakaba bakomokorera bale kubwamono amonere bana banyasaye bono kelinga kera turasubusi bwense tutaramena liroba igotogendete kubwamono setani akaira Yesa asero na kurwa senjirenga buniyiga agende ko motemaroro noroje kubwamono nagotebanga onchurambage nabo mugati airute kurwa sekira magie karu elinda mareka bamubwate anda kamatebinga bone se yonsi ninkoe liokobeka marunse elindo nsasime matukaya igarero banta bange babere bagusasima barandi kubwamana bagonjokana chikanisa kuruchikanisa chinde bakweroka bakunguba abasabi bakweroka abasacha abasabi lakini yese kuba bwati buya abakunguba abanyene abasacha babanyene abamura babanyene no batatu abana banyasasa matukaya yiga omwelio ebintu bagokorase chikanisa igo bakobana Yesa ase kanisa bakogenda bamutige karu bamusiekera baitemere mukuru Jumapili mbaka Jumapili baitemere mukuru Jumamosi mbaka Jumamosi baitemere mukuru Juma mbaka Ijuma igore wetekengo kwana bana banyasaye omwelio bacha kugireke kanisa ime very smart angels on Saturday angels on Sunday angels on Friday abana banyasaye konta kitoko batebiga amatemwa egento toko ka temptation and deception ya sora chikanisa matukaya iga lero kanisa segiteyo asengenje kanisa yabwatanire na ODM kanisa yabwatanire na UDA kanisa yabwatanire nebyombe ko bwamono bya siasa tata toje twatole ko bwamono bobe na kitora agwa kabese twagachire kanisa ebiga ne Chinguru twateyunga no mo malaika ko bwamono bwembeo buna ko bwamono ekero wachori wera Kenya ekero ko bwamono muswati ulio president ya judiciary adanga amangana rwetini garenge mbeo emere megendeta ko bwamono ase chikanisa bono iga bana banyasaye nemere moyembeo emere moko bwamono yobosaria wetera ase njerenga bunega nturwo chigotuga bamuraba mambia nturwo tugaba iseke bamambia ense yonsi abana banyasaye yabwekanira samatuka ya turamonaro igonkiringa atwate ebiguga abana banyasaye nigo ko bwamono setani agendrete emeremo asenge nchigo tuira asero eroro no mwaka bwe 24 nkiko bwamono setani aratorokie no bonene ni boyenseyo chikanisa nigara toroki ko bwamono tonchore ambage nabo mugati nigara tobeke karugoro turutanane abantu bayikirase bagotanga ntine chikanisa cyo moika bayikirase bagote bange bikone na bitomenyerete bikone embuya Yesu rende egento tokoroka the righteousness of Christ inga yera abana banyasaye asama tukaye gatora monaro igo asege tabwe ikinaende ko bwamono tokoroka Petro yeri tangani isane ibungo bitana bitatu abana banyasaye bekange it is the dark ministry of evil angels immere mu kiko bwamono emere mu yamareka bagokora peace over. Be vigilant because you are adversary the devil. In Petro yeri tangani sane bungo bisana bitatu. As a roaring lion walketh about seeking whom he may devour. Nongeringa bona endo ni gerumete. Abana banyasaye neji family, ebe ko bwamana ni kanisa, ebe neji sukuru, ebe neji nyagitari. Abana banyasaye me chando ni gere yogo kumya sama tukaya tura monaro. Akina haro chiko bwamana kera to meyata asobo sibwense. Setani gare asemere mo montege ne to mo chief
montankune ikero mo chief kubwa manon tamanya ine montankune mo kansura tamanya ine montankune president tamanya ine montankune kubwa mona member of parliament tamanya ine bako enda nyagitari bamanya koro bataka korama banyagitari bisagane bya abaisi abayiga nyamuri gotogweni wango ojaka wake simye waka abanyagitari chitege. This is the evil ministry of the evil angels. Bako genda jisukuru bataka waka bali mukobwa mono chitege bako genda saba sigari inchira urabone professor yemo nerororo kobwa mono ku America umusigari gago tenenanga eraini yeteriye yawo amanya ko rwasa okatake wako umusigari chindoe umusigari kabwate bunduki amayete gamba tebiga egento tobwate Kenya no bomwenu mwamusi okungainire omochibo okungainire omadidije okungainire president yakungainire hono tunatembea kifua mbele eyenere mirimo setani yagokora umusigari yakabwata kamwaka risasi professor liko bwa mono Timothy Senkabiraki bono nyagitari yale ngano obutuki bagokora bana banyasa abantu abangekera bakumina n'abasigari ababorokimna ebintoza akobatokonyera buno mo Kristo igebwene to nyagitari ko bwa mono tole no bwoba togo choba kifamily kyabanyene tole no bwoba amatanga yabanyene tole no bwoba aina ramazikani yo monto mo Kristo lakini asenge njo changanya na siasa asenge njo ya changanya n'abachabuzibu n'abachifu n'abatureti omanyetenga ekoruetege nto nikifua mbele abantu abatindi abamwenu omwemusiye ko bwamano hako etege nto tokoro ko moto mokongo abana banyasake to ntokomenya sobosi bwense eketo kwariani asenge njo yogo cha wa Kristeli yakabere obwamate bwao nanje ngakibole abana banyasaye ngakikobwa mono ore asobogima bwao akike bonto batenga peace sober be vigilant because your adversary the devil as a roaring lion walketh about seeking whom we may devour. Igonkelia se family abantu okonyora banga ino gokunokoba abantu bakoramana abantu bagwitana chitege iyi nemerimo kobwa mono yaba malaika balia ababe gosomande gendokera amonya bera abana banyasaye ekera togo chaka umwako yoiga eliogiri obani ali wante byamangana kubwatia igorubuna setani anyata ko bagakurwania umwana nyasaye nisome egesongo gingo translate yake na isire gokora yego tebayiga abana beruoti na okomano kai kominebere ibungu kianda agenda osome intarasoma mangana yayiga na okomano kai kominenye ibungu biaye 14 gochimuta gotiganda asome bunge by'abana banyasaye Revelation chapter 12:9 abana beruoti Chinguru cheringana wono iga abamarayika balia ababe niko bagendete kisege bene kisukure bene kinyagitari bene family baire Chinguru n'abantu giti mwarako bwamone bikuba bigo tumeka iga gusi mbaka bakonyora abagezi yubarutire iga abana banyasaye tokanga kine Chinguru chekibunduki kine Chinguru ko bwamono cyebire cy'abana banyasaye Revelation 12:9 nwanje gutumika andi goro mu Kristo abandi beroka abalisia abandi beroka abarari kikanisa ngakiko bwamona asama koli okomano kai 12 ebungo kianda bana banyasaye noramona inche onya maisa nawe chikogota lakini nyasaye nko ngare Chinguru ebungo biaye igona atema bana 12 bungo kianda abana banyasaye Biblia nasema hivi na enchokerie nene egatugutwa gocha inse erine ngiti yakale korokwa omogenki na setani ese kuligeria amangana ale sick family amangana ale asijikanisa amangana asisukuru amangana ale kobwa mwana sinyagitari enchokerie korokwa omogenki na setani omongane libwense yonsi eraga tugutugocha inse abamaraika baye tugutwa amo nere abana banyasaye nande yo ebungo byayo birenga abana banyasaye ebungo 12 ikubune Biblia yote abana banyasaye 12 yate bayiga noramo inche asenge njo Chinguru cheringana oikansome okomano ka 12 asa yo aye igoro chenga nainwe aba momenyeta imeo
Orendo beno bwaino ensena enyancha ekyagara omosoeri olia oikira asemole orenda amwamwe nyinge ekyagara amanyetenga engaki yaye nenke engaki yaba malaika ba setani abo bali mwanya bantu ase family abagokora ebintu bwangu batiringa bangina baburaka batiringa abana kintakana batiringa abaise batiringa bangina bwangu engaki bamanyetenga ngo kubara abana banyasaye batiringa kinyagitali batiringe serikali batiringe kubwa manono n'abasigari batiringe kubwa mona balimu batiringe mpaka barandia asenge nchamanyetenga engaki yaje nenke eye yunaende okomanuka 15 ebibungo kubwa mono 14 abana banyasaye okomanuka 15 ebibungo 14 ngake Biblia goteba Chinguru Chie tibweba inakyo eineme kayebirecha egokore bikone na gosoka gokyasa abaruoti bense yonsi ko basangiria sese gieri tukoliriri nene lyobobwi digereria go chande buno mwibya gocha na sese nirie oyo gese tena kulinda Chianga chiaye tagenda getirianda na abaise kororobo soku asa amaisa abantu abana banyasaye ni gontagete ko batebiga hono igebire cyabigenda to kolega asia sense bantu mbabwati molembe abantu bakure ko bwamono babwate cyalisa abantu bakure babwate high blood pressure asenge njo setani aroche ngachinga kicyane kinke we cancer ye family we cancer ye serikali we cancer ye abasaye we cancer ko bwamono abangina mona bagaka asenge nchunga it is the dark ministry of evil angels bana banyasaye kagete na malaika bago cyabagete chimbaba nayo begete suti nayo ko bwamono mwalimu nayo monyagitari nayo mo police nayo ko bwamono umumurole university usekoro ibintu byokorekana si university bono iga abana bagutara getirianda okanga no basome linde babeke chianga they are just walking naked abango bobichogete botawuliri lakini abateba ngomanye tenje nanyorete ko bwamono magisia maya kurwa secondary lakini bintago kora ikobire ko bwamono the darkness of this life iko batumira asenjere ngabuniga yewe kachimabiri jumamosi bagotera buya bakonyinyuntana baguswingi buya barutamagoro barutemegongo barutebikuba ebikoba byatambea the dark ministry of evil angels yabana banyasaye litukoliyo kabale biya litukoliyo kabagwewe ibiya jumabiri na jumamosi na ijuma amanduka ande gora kumingana royo iga yewe nagote abana banyasaye angels of God will preserve his people while they walk in the battle of duty. Abana bali abaisika maramura igamba tebinga aba malaika bali abacheni ko bande ko lenda abana banyasaye bali bagenda ko babege nu asaba koreli bwabo as a family as a chikanisa and once as bali but there is no assurance of such protection for those who deliberately venture upon Satan's ground. Bana banyasaye igamba tebiga kera to kwanira egendo tokoroka the dark ministry of evil angels monto ndebwensi ole kanisa monto ndebwensi okorande monto ndebwensi okotera lakini ko bwamano ole asense mo ya setani no nyogotera mbabu ati kolendwa an agent of the great deceiver undebwensi ole agent yomo ngainirelia oliko bwamano ko setani bulise and do anything to gain his object iko ba korekende yonsi abana banyasaye banyorekende yonsi onyene chindagera onyena masabo bagende chikanisa batere buya chikwaya asinginjo konyora chibese oikaba korekende yonsi lakini barabanya bibe kanyoro muntaro mutumani muntabwata bakungu batano lakini ekero okoligerelia matera ateru jinsira bago jigichana ande banyoma ine boka banyene abarandi no toreka igatokurandi biya tonyometa bakungu babanyene abasike babanyene toko batebinga bono manyete emero Yeremia intuni intuko bwamano yasaire libaga ko bwamano lyo ko baseseni iko seseni omuntu aso botomani aso kurusia abantu amarito aso kwa kuchibesa yebo tabayiga it matters little whether he calls himself a spiritualist, electric physician or a magnetic healer. Abantu banga bunabo abateri banga bunabo abarandi banga bunabo iko bakweruka marieta korokuga spiritualist inga yani abantu bayikiro bwikaba uteri buna paruni yisire wate kanga bono manyete nabo bare abantu abachenu electric physician ngo bakweruka bwamanya abanyagitari ko bwamano benkoba osaba nyagitari besitima or a magnetic healer yani ngiringa intuna bakungu abasabia bange jikanisa babenjima
Jumapili Jumamosi na bwibirecha chinka chiabo baseretia basacha babo na bwibirecha kubwa mona sema mana tata montati ndiye tata matenje no musabi anya Yesu kubwa mono onyare tokabaga ko bomora merali go ikama kweli enchiri okorandia Jumapili yao Jumamisi yao nego korete kubwa mono mworora asenyoko aseiso asomosacho asekanisa yao bakoroka barandi abaisia abuna abasaibeje kanisa abateli abana banyasai. This is the ministry of dark angels. The dark ministry of evil angels in the form of men and women. Yamanyagotevaiga by specious pretenses. Asobongenelia he wins the confidence of unwary. Abanta aberuka kubwa monege ntege tangani, electric physicians, spiritualist, magnetic healer, bantu bane mbata itiko na nyagitari, omoyali yo yabaikera bantu barose tababwata marwaire. Abanta basacha bachandire, amanyakoro bate byomonto ngige ntego chandite buo nenyomo. Bwatu kenyomo oje kanisa abasacha mbaroro kubwa mona bachenu be kanisa bago konyoma. Bagongo bande banyomira na basacha be kanisa batigira basacha babo, batigira abana babo. Lakini kale kanisa gutekina, kale kanisa ku umendrume ya mubwata. Tiganga tebi na butokoroka electric physician, spiritualist and magnetic healers. Inko yani bagutekina kabisa. Bagutalera abanteme gongo. Lakini imoka agari. Where is your uncle? Where is your pastor? Batigire chikanisa chiabo bonige ndokero bagatebanga bona utubwata ine omwaelio. He pretends to read the life history and to understand all the difficulties and affections of those who resort to him. Abantu bakorokunga electric physicians, spiritualists, magnetic healers, ikagotema gukora kungango gosomande. Ogendo nyore story matenga no bwata bakungu babiri. Atenye miniko mukungu gatatu. We kora kubwa mona maene ngano montoria, kubwa mono komanyete biya. Bamanya kuruwa bakomanya biya ogosoma. Disguising himself as an angel of light. Abanta abihorokia n'aba malaika. Aba pastor kubwa mono boro kiulingana lia nyasaye abantu kubwa mono bakora ni nyota nyota yako iliangukia wapi we akora nganelira ikakubwa mono lichenu while the blackness of the bit is in his heart kubwa mono ubugundo kubwa mono embiro kubwa mono ye irima yakale nakale igera asenkoro ya abana banyasaye he manifest great interest in women honege ntokubwa mono bakabwa na abaiseke amona bakungu hana wajire chikanisa bagutekena iwa baorokia kobwama ujya basaja nduri kurigereriwa. He tells them that all their troubles are due to their unhappy marriages. Omata ingomanya tana asenge njo enyomo yao etaringia montegera abana banyasai. Interest in women who seek his counsel. Abakungu abange bachande kirase nyomo kinyomo kinyige kyabunino nabarandia omanya kuroba no atabana nko basaberande obali no magongo igoro namagoro obaka chindo omwari wetera sencherenga buneyega abana banyasai obadenga mubwati omogoka senyomo. Number 2, this may be true anabara weken but such a counselor does not better their condition. Obatebinga mubwate mechanda senyomo mubwate mechanda asechinka tutagete toliyo leko bwamono bantu bacha tata babisete chingiti bacha babisete ko bwamono bikombe biri byao byasirete baruse tiari geti jamate necho wekerwa abuli anyonyomba yake balere ogendo sangelie bikombe lakini obatebye mechando but it cannot better your condition. Abana banyasaye egendongo kwanera is the dark ministry of evil angels. Ibagamba gimare ngekobama ya kinyomo cyasareka abantu banyora abana abantu bayibora abana ebireja byaso ase chinka abana banyasaye twasoma se gitabu kilikia baebeso isane mebungo 12 for we wrestle not against flesh and blood. Ndirikurwana nabasaja nabakungwa monaba bunge monaba MCA ndirikurwana kobwamana naba pastor but against principalities. You got to kurwana neverage against the powers. Atokurwana Chinguru Chie, the rulers of darkness of this world, against spiritual darkness. Abanamanya sai bono iga igen to kirororo goto wenta kwenda chikanisa to kolembere moyeito turagere biya to some biya lakini abantu bawonchoirwe batigire jisukuru batigire chikanisa batigire abasaja babo onye kanisa yo okora better to your husband.
If the church cannot change you to be better to your wife, if the church cannot change you to be better to your neighbor, to your uncle, to your sister, banawanya sahibi ndo tokorete ne chinguru chiembeo ne chinguru chiemeka yevirecha era sobo sibwense ngokoranda banawanya sahibi ono mwako muya abakungu bayirirwe abakungu nabo bayirwe biranga chibu abakungu bayirwa amache ebisyo yani ebintu bagoka omotomani number 1 asinge njanje the pastor nande bamenya ine iko bagutekena bagukwana buya bamenya kubeka chianga bagutara balegetirianda bakonyegera ebikoro tobyogokumya ebintu bire so expensive asinge nchunga ekanisa ebese wo cyaro asinge njwadanga we do miracles nebese chietaroro cyombe barenteru kibese baonali wamane mabana banyasaye iwonkelinga yamanyagoteba iga bana berwote. This may be true. But such a counselor does not better their condition. It is only Chinguru Chelingana, Chida Tokore Kubuamono, Amarie Taito, every tend in the book of heaven. Not the church, not the pastors. He tells them that they need love and sympathy. Pretending great interest in their welfare. Yani babu hata mabira wanyora mani bayure chi television bago sabanga banando monto obwate lioto kogoro ebikago bisungire gago kakito mashiringi sano kakito mashiringi komi bakonya tarabantu yani babu hata mabira kugiye sabantu konebe sabatagete ejorarari asomo buko abantu bakwera babu hata maote ebese yagende mebuko yabo yigo abana banyasa. It tells them that they need love and sympathy, pretending great interest in their welfare. He cast a spell over their unsuspecting victims, charming them as the servant of charms the trembling bird. Soon they are completing this power, sin, disgrace, and ruin are the terrible sequel before them. Abana banya sabanta baiga yatoka kubwa monanya na marwaire onya na mangano kubune nyomo onya no bororo onya na marwaire anya na kubaga kubucha mono omwalio. These workers of iniquity are not few. Bantu bangabuna abagajikanisa cyegwirwe imbali bakabana banyasaye. Their path is marked by these desolate homes. Ebintu bagokora kinka kisaregete umuntu asariti umwana bomonyene akamubasya bamuraba itoko bwamano barusi kinka cyo bango cyakora kinyangi. Desolate homes watana nenkamo no mugaka no mungina. Blessed reputations and the broken hearts. Abantu batabwati okosemeria. But of all this the world knows little. Still they go on making fresh victims, and the Satan exalted in the ruin he has wrought. Abana banyasai obosaba kwane kwango chasemule kubwamana somwako yigomya nyasa otorangeire asenge njo yobuye bwaye mbwamate kitobwate kubwamana munabami ntaso mwako yigomya mbwamate kitobwata mona serikali mbwamate kitobwate kubwamana amuneji school mbwamate kitobwata muneji nyagitari mbwamate kitobwata muneji kanisa abarayi baro rasinge njo yobokoreri abana banyasai asama tukayega omwali mbaka maro yekira asiji kanisa ime abarandi bako abantu kibese bakikobachora abarandi bagutumya ko bwamone memera abarandi bagutumya kinguko abarandi bagutumya kimbeba oboro yasinge njogo chorwa ko umunyakerogo ko umusekretari w'emisheni bantu bagokora ibintu gete barogeta abantu nanda abantu no bakubekirana kisumu enda mwamune libero abana banyasaye the dark ministry of evil angels lakini jikanisa cyarukiro kikanisa cyo gukumya amarieta arikire lakini ase kinkoro ime abana banyasaye bogoro kinkoro ime liburiraroro kinkoro ime abana banyasaye igereme cyane menaso bugima bwabo omwelio. What are we admonished not to do? Nkitu asoroirwe ekikera ase kikanisa kingabune cy'abana banyasaye kigotanga no bwanje ni kitagete abaye beso inye ebungo bya 25 kemo ebungo bya 25 bibiri. Be ye hungry and sin not. Nabo muntu okogachi gutokore bibe. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Bana banyasabanta abanga si family asenge ncho yemere moyebirecha iko babwatoboro babwatenda mwamu abantu bayitira abamwabo abantu banyarako abagwita ngabano mwaro cy'abasigari bagotindokora kubwamano umuntu oyo musirete imyaka 10 yaitire
umukungu uri akabwatwa akagendekera akabwatokwa igo batinde korete ko bwamone gento tokoro kama uga kisukuru ko bwamone sikali mwaro cyenyomberia enyombere so excellent abana banyasaye irinde DNA kigote abanga ki umusacho nere gostariere wono mukungu yinkori gigware agasira igo ani igo bamuitete botuko nabasacha bali abwata mona barabo abande barenga basabi bakamutindeka emyeke 10 yari bali bana basigari ko bwamone bagotindokorwa ali mwaro shasha television tegera abana banyasaye those who give vent to anger or return all grudges umwako yomoya bantule babwatenda mwamu babwate libero batatageti kwanania umuntu kumokwana ngambi yole umuntu ligere unege simba ko bwamano yete tumarogo bagi kiabundiri lakini gako gende kanisa abwata abantu getakorokanga mama sukali akuba kwa noko boko obekamba kokogoro bwana asibiwe hallelujah brother sister but they retain all grudges in their lives anger who partly with the temptation or temper with the vice we indulge in the intemperance pride foolishness levity or give way to any other weakness in this life and what in the mom babwate libero okoramana you praise to the devil that is they give the devil an opportunity to work through them ba setani libaga ase family ase kanisa ase bagwa kolemeremo setani obatumia bakolemereme that is they give the devil an opportunity to work through them give him an advantage over them ba setani libaga we should suppress anger, be sober and watchful and nip in the bud every prompting to sin. Wanamanya sawa kagete ngutu arnalenga mangi ya sawa toire ko bwamuno mwako moya aho ngakeba maraika ababa uti wakolemeremo ngokorera abana banyasaye kentonkera naligeretie kubwamuno monake gokoreka nase chikanisa nyasaye nyuri getabu ekyo na kenyolire ogokora kwa batumwa 12 bono giserekali n'abantu bali abanyabi bakire kanisa baba bali mu doctor iko bakale gutumia chikanisa bobe gogo ikase geto morandia orore mongenta barandia asengenje abana banyasaye yebibe umugambi olenge kurokwa ndieta kieriga nongo korera 12 ogokora kwa batumwa bana banyasaye the ministry of evil angels the dark ministry of evil angels okora kwa batumwa 12 kefungia kamo na basenga kielia umuri dorod akarambura amaboko agachanda abantu banda ase kanisa matawa sata mbaro roba gutumuka Jumamosi lakini bagutumika na serikali goita barandia goita barandia barachendikia serikali yale narandi tibobe yale nakorandi ngoto bwenda kurandia barandia tubende kurandia bachibu bale corrupt tubende kurandia abaragambi bale corrupt tubende kurandia abakansera bale corrupt bono abagambi abayiga batumeta abantu kanisa mego cha kubategera no babwate bisimi no babwate ko bwa mono video tigato igwe ko morandi arandi tumuire kotini bana banja sa tigangwa tabitari yo mutangani erode na korete mirimo ngabuneyo wosalie mirimo ya Nyasaye lakini gikia monyorete nongo korera nabasenga kielia umuruoti erode akaramboroka boko ase ogochanda abantu bekanisa bali bagukwane kene people who don't compromise with the sin abatumani abaibi abarogi gobagochigenza babe kyombe kemo agaita Yakobo umwabo Yohana no muyobirende. How many church elders, how many pastors have been killed? Abantu mbalenga kubwa mano batiringera marieta character assassination asinge nje abatumani bale kanisa baunganete kubwa mano asekyombe abarandi barabatumani abande bakunywa marwa abande bakulyo bagoro abanda abayigabaze konyanga you are so influential for the gospel can they leave you bamayetenga kubwa mano kuna gwatoli bebi yabo igaga Yakobo umwabo Yohana no muyobirende ekera aruchenga ayawenera abayahudi umeyete kyombe ky'abayahudi ekyango kanga monta akugatoromira mano akona gutwatore bibe una abantu bande kubwa mano babekera barande kisumu babekera barisi kisumu akagenderera akabwata na Petero nere abo mayete n'abayahudi abana abakristo baringe koira mangana aso muntu tokoroka Herode akagendera akabwata Petero nere amatukayo nara matuko emegati etabekiriye memera nongo kora abana banyasaso mwakoyo ebungo bine akamubwata akamubekechera ime akamubeka asebyombe bine byabaruwani oyo no morandia kera ekyombe nigo
kiale n'abarwani bane barabo bakamulenda akaliya komosokia sabanto nyuma ye Pasaka nabo Petero arendetwe asechera ime abantu bekanisa bakamusabira ase Nyasaye no moyo gumwika bali abegenwa ase kanisa emirimo yabo n'amasabo abana ba Nyasaye. Fungu la 6 na obutuko bolia watanganirete lituko lya Herode arengerete kumuira ase ekigambiro. Petero niga arenge oraire gati y'abarendi babiri igo mwese kurigerere nonya n'abantu beto bakorende echera igo banga kobwama n'abasibwa osibire n'ebinyuri bibere na abarwani nigo barengege sieli barende techera narora umumarayika bw'omonene akamworokera asechera ime na amasase akamumuleka akanyumba ime umumarayika oli agaka Petero likere liaye akamutura agateba imoka bwango nonya abana ba Nyasaye bakobekera ijisumu nonya abana ba Nyasaye babutire emirimo nonya abana ba Nyasaye kubwamura bakuri bune bibago ntubwatete ministry of good angels umumarayika oli akamwaka likera akamutura ebinyuri bigasansuka kurwasa amabokaye umumarayika akamotebya eboyi obeke ebikoroto byao agakorabo naenda akamotebya beke ganjo yao ontunyane manyano abasigari bali agasoka akamutunyana goseta amanyete nga ayakoletwe n'umumarayika onyasaye olenge komokorera bo kulinda agakaga nga nokorora arorira agakaga n'ekindoto ekero bachi gwetania ensemo yeritangani n'ensemo yakabera asabarendi barendete bagaikegeita kiebyoma kegoswa omukimi igasi betu ase bita bitatu ekero ekigakayigorwa nabarabo bagaeta ase nchereyemo elyo kigimo umumarayika olia agatiga Petero ekero amwetia ebita bitatu akamotiga ekero Petero achikumanyanga agateba bono namanyire nga omonene nere otuma umumarayika oye ogikondusia ase okoboko kwa Herode na korwase ogosemeri wonsi kw'abantu b'Abayahudi kokorande muigo omonto ikaochi okora abana ba Nyasaye elyo karengereria aya agaika ase enyomba ya Mariamu nyina Yohana oyo okorokuna ende Mariko na abantu abange nabo basangirekanete asogosaba omwaka oyo omuya libagali ebitina libagali endamwamu libagali okona kugenda kisegi kuna kurwania barandia amasabo abana ba Nyasaye nogotera nekero Petero achigoturege sierikia geita omwise komosomba okorokwa Roda agacha koigwa kamanyire nga neriogi lya Petero akaba n'omogoko taigorege sieri amanyete nga Petero echera akare akaba n'omogoko taigorege sieri abana ba Nyasaye wetera senjene ngabune iyo kurenda akaminyoka agasoa nyomba akabatebi nga Petero na arege sieri bakamotebya ne bali more amaliogi tokoigwa na ye Biblia amaliogi tokoguya barande baito ngotogo kyale asengencho yo kurwa ase Chinguru Chie birecha umwese kuri akarokwe balimo kurenda akamereria mono agateba nga nabo igo ale bakabora no mumarayika oye ikiraga sibire ase chichera ime wino mumarayika oye Petero akagendera gokonga ntegesieri elyo bakamu igorera bakamorora bagakumya abana ba Nyasaye omwali oyo mosaje oyo mosibete igubuna agokwa nongo korera Chinguru Chie birecha igo kibwire ne Chinguru Chie lingana ebunge 200 ekera amokore ironsi oitira barandi bande obekire echera ngiyo chikomabera ebunge 200 asogokora kwa batumu 12 Herode niga abete mona abantu baturo na Sidoni kurende barabuba kamukiera asobomo nekero baebereri prasto yorenge omurendi bw'enyomba y'omuroti bakaliya omurembe kiagera ense yabo nigo yarenge konyo barendagera kurwa sense y'omuroti olia anongo korera asiri tukelimo eli abekire Herode akebo icyanga cy'uburuti agayikaransa asekerugo cy'uburuti agakwana asebare abantu bagakiri ogi bagateba eri neri ogire Nyasaye tari eri omonto
Elio bango mu malaika bwomone na kamwaka ekyarata asigete Nyasaye akalie gunama konde agatwekamo kurendelingana ne Nyasaye likagendera Chinguru Chie umusacho yoitire umusacho ochandire kanisa lakini amakonda amulire umwako y'abana ba Nyasaye ekero tubwate the dark minister of evil angels nkyokora se family yao nkyokora ko bwamono bana ba Nyasaye ase school nkyokora se kanisa inkelingo umusacho yo akalie wa makonde abora ali wa makonde ke muika abora abe kanisa oroliende nabora abe kanisa oromurandi oroliende omoteri oroliende asenge encho emiremo yao nemiremo yo musunte okorera abamarika bali bo musunte Nyasaye ito abakonya so mwako yo muya kera abentu akwa kera abe mumoyo tole ento molemba se chinka tole ento molemba se chikanisa tole ento molemba sa abaminto ikyari entekenene no bwamate bweto ne Chinguru Chie elinda abana ba Nyasaye tomokolero monene na ekera tokurwa sobosi bwense etoke ko bwamono ntu abeto bora bwasa abandi nande bakanyoro gotoleka naintwe tonale bagasomo cyolyomiya abagana eri umwako muyumiya abagana eri omolemba bangira bali amona bagaka nabangina baina mona abana baino nechi kanisa aseretaria Yesu yoromotoria ito amina tatu mwana no wikomocha narambuira koboka senge ncho ya Chinguru cyaba marayika ko bwamono bo musuntene ministry yabo babugwa seretaria Yesu omulembo base chinka mulembo base chikanisa kisukuru ngo igora tole chinyagitali mbaka serikali omonene tatu tutwango sabanga igore twanjere igotokurwana ko bwamono tali asamanyi ngane chinyama ngotokurwana nebirecha bya mwanya bantu atokura amakobo bwamono nebirecha birasobosi bwense yiga abarwari abakwerero omonene twango sabanga nyara ko bagoko bakuna asenjera ya bene abakungu nabaisike babwiru nabarandia monene twango sabanga omasaba monene naso musaraba tali mwanya bantu ko bwenya obuyabu aboto isana tokorre bunore elindo morembobe ase chinkoro chitu aseretaria Yesu yoromotoria ito amina Pastor Lameck konkware bana ba Nyasaye kogenda tora sembeo na nabira nyarikane matukabo siotondo raiga abona ngo sabanga wetera soko bako kwao nabora nyone ngwakana egento tokoroka airtime nabase more uyo oraga ni kubwa mono gosira ministry yiga asoko rukenda aso mwako yiga bana ba Nyasaye enamba ya neno erabu 0710 711 471 na ndi gwetani mwana bana ba Nyasaye nabo wake simya senge ncho yo basemya amona masabo 0710 711 471 asenge nje Chinguru Chie na kwimukemero mami manene igoro toga neka gutimoka barikiwe sana.